Palitan tayung bagya ing liturgy, ne? Agkatan Dili keni pisamban e. Ne, kaybat pu, deng luklukan yu ngeni, ira reng luklukan yu pota, e yu panakawan e, kung mipapanako, itang manako, mabikti yang kalupa nang Judas. Nung nukarin ko ngeni, ila mu rin deng luklukan yu pota, ne? Keni tamu pu. Dalan yu pu reng kandila yu, ne? Pwede yang lako pa ing tali, para ating makapunta keta. Lako ya pa ing tali. Lako ya pa ing tali. Pwede la pu reng aliwa keta. Reng aliwa keta. Escort mu na, Jasper. Dala mu gulut ding aliwa. Baka atin sumanilab keni, e la mitura. Ila, ila, ila. Tumawag tamu pung bagya. Kasi pu, masilab keni pu. Sisimangil pu na. Wate pa kami mitang kay, itang portable, itang miraramdaman ta ba keni? Sige pu, maluwalas pa. Ita din, pang portable, rechargeable. Control, eh. Baka dati sound keni, last one sound keni. Pakuha tayo itang trolley. Pakuha tayo itang trolley kami. Kasi natang sound keni. Eta miraramdaman. Ayan, ayan, ayan. Mahina ya e. Daramdaman ye? Daramdaman ye ita? Then I gave Umabot naman po, ma'am. Pwede na. Sound test. Sound test. Ala tamu daramdaman. Ala tamu daramdaman. Kasi ring speaker sila. Sound. Yan, atin na. Miraramdaman ta na pu ne. So, mayap a bengi pu. So, yapin pu ing peka-climax ning kekatang pigsadyan. Ay, sister, good evening. Ay, magtatagalog ako. Ito po yung pinaka-climax ng ating pinaghandaan for 40 days. At sa loob ng Holy Week, ang muling pagkabuhay ng Panginoon. At ang ating pong pagdiriwang ngayon may apat na parte. Yung unang part, yung Service of the Light, ito, na mamaya po sisindi yung malaking kandila na simbolo ng Panginoon. Tapos po, yung Liturgy of the Word. Yan. Tapos po, may blessing of water. Kasi mamaya, ire-renew po natin ang ating baptismal vows. At pangatlo, ay pang-apat, yung Eucharist, no? So, yun po yung apat na parte ng ating pagdiriwang ngayon. Kaya magsisimula po tayo rito. Kaya, kasi po dadaan ako dito mamaya, kaya kailangan dito kayo. Dito po, keni kayu po ne, kasi dumalan ku po ken, pota. So, sisindihan po dito mamaya ang kandila. Pagdating ko dito, tataas po yung kandila, itsu-tune ko yung, "I Kristo yang sulu ning yatu." Makibat kayo, "Salamat king Dios, salamat." Ulitan ye. "Salamat king Dios, salamat." Ulitan ke, ne, titinas ke ing kandila ken. "I Kristo yang sulu ning yatu. King Dios, salamat." Kaybat ku lumakad, mumuna kung dili, ne. Karas ku keta libutad, tas keng pasibayu ing kandila, ikanta keng pasibayu ita, "I Kristo yang sulu ning yatu." Pakibat, "Salamat king Dios, salamat." Kanita po, misindian na reng kandila, da reng mag-serve. Deng mu mag-serve, da reng mag-serve. Ita mu mag-serve bilang misindian, ne. Kaybat lumakad pu, karas ku ketang altar, siyempre makatuki ku keng gulut ku. Puntalan yu na itang lugar yu pu, ta palakawan da la, ne? So, karas ku pu ketang altar, inton keng pasibayu ita ketang mas matas a pitch. "I Kristo yang sulu ning yatu." Pakibat, "Salamat king Dios, salamat." Deng angga pung mag-serve keni, abe no reng MDC, EMHC, altar server, pati reng apostol. Lapitan do ko pu, sindian do reng kandila yu, ne? So, talwi ko pung misisindian a kandila, ne? Huli po ang pagsindi sa inyong kandila na pag nasa altar na. Na, okay? Huwag kayong makiunahan. So, una mu rin, dramatic po yan eh. Parang palaki ng palaki yung sunog hanggang makabot doon. Parang project the light of the light, Jesus as the light of the world, no? Paliwanag ng paliwanag, no? Okay? So, yun po yung gagawin natin, ha? Okay, so, karas ng gubuta, sige, meron ka din. Sige. Sisiklab yan. Itang flashlight. Atin po. Yan. Okay, sige. Sige, tingnan ko kandila. Ay, kanakung, Ing kasuyuan king sala. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo, kaniting tutung banal a bengi, inyang ing Ginu tamu linipat ya king bie ibat king kamatayan, ing Santa Iglesia agkatan no ring keyang anak king mabilug a yatu, ing mitipun-tipun la king pamagbante at pamanalangin. Iti ing Paskua, ing pamaglipat ning Ginu. Parangalan tamu, at parangalan tamu ing kapigaganaka king kayang kamatayan at pamanyubling mebie, kapamilatan ning pamakiramdam king kayang amanu at pamagmasusi karing kayang misteryo. Kanita mikakapanaligan tamung mirakayanan king kayang tagumpe babo ning kamatayan, at mie tamung kayabe na ning Dios kapilan man. Ing pamamindisyun api. Manalangin tamu. O Ibpa, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan ning kekang Anak, ing sulu ning yatu. Papagbanalan mu iting bayung api at palablaban mu kami king bayung kapaninayan. Padalisayan mu ring kekaming kaisipan, kapamilatan niting kapagmasusyan king Paskua, at dalan mu kaming misan aldo king kapiestan ning alang anggang sala. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I Kristo, napun at king kasalukuyan. Ing kamumulan at ing kapupusan. Ing Alpha at ing Omega. Kayi ngan ing sablang panaun at ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya at upaya king balang panaun at manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan ding kayang banal at maligayang sugat. Ing Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kata sana. At panatilian, ingatan. Amen. Amen. Ing sala nang Kristo, saslag king ligaya, itabi na sa ing dalundum karing kekatamung pusu at kaisipan. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios. Salamat. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua, pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, Ikong sablang lelangan makapadurut king tronu ning Dios. Atyupan ye ing trompeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala, miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia, kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti, kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, makatalakad kambe ku ngeni kaniting banal a sala, pakiabayan yu ku king pamanyawad pakalulu king Dios, ban ibie na king e karapat-dapat nang ministru ing grasyang mikanta king kayang kapurian king Paskua. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a e mayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayit king alang angga tang Ibpa para kekatamu, ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo ing tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ring pibale-bale ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangahalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, anung kapilan iligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo, king karalumduman ning kasalanan, at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami, sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal degulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, Ngening ayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening benging daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ing kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sanang itabing dadumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila, i Kristong tala ning munag, a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Pakamalung kung kakaluguran kang Kristo, pigmulan ta ning masusing pamaglame. Ngeni matingid ta sanang makiramdam king amanu ning Dios. Gaganakan nung makananu ning linigtas ing tau kekaban ning kekatang kaselesayan. At king makatakdang aldo, tinubu ne ing sarili nang Anak ban maging talapanatbus tamu. Kekaban niting pamagmasusi king Paskua, idala ne sa ning Dios king kaganapan ing magligtas nang obra a pigmulanan na kekatamu. Malyari tala pung patdan ing kekatang kandila. Ing liturhiya ning amanu. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu, tatakpan ning dalumdum ing kalalaman, kabang tiyutyup ya ing tutung masikan a angin babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kewani na ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman inaus neng bengi. Miras ing bengi, at dinatang ing abak, ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawanyan ing danuman." At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub, at kewani ne niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mitipun ing danum lalam ning banua king metung lugal, ban palto na ing malanging gabun." At iti ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, "Palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun, balang uring tanaman a ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu a ating butul kilub." At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman a ating bini, at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Ita ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating sala king banua, ban mikawani ya ing aldo keng bengi. Maging tanda la kareng panaun ampo kareng aldo at banua, at magsilbing sulu king sukluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu." At iti ing milyari, lelangan na la ning Dios ding aduang maragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin, binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu. Ban sunlag ning aldo at ning bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap, miras ing bengi, at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, "Lunto la kareng danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua." At iti ing milyari, inya lelangan na la ning Dios ding maragul a yasan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Binendisyunan na la ning Dios at ngana karela, "Magpakarakal kayu at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu." Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita ngana ning Dios, "Pabren yang palto na ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, maragul at mangalati." At ita ing milyari, lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal a antimo reng baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, "Lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala kareng asan na ning dayat malat, karing ayup, kareng baka, at kareng egana-ganang animal, at karing egana-ganang melalang a gagapang king yatu." Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis ning Dios, lelangan ne, lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyunan na la ning Dios at ngana, "Magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamaala kareng asan king dagat, karing ayup, karing egana-ganang bage melalang a gagapang king yatu." Ngana pa ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring egana-ganang tanaman ating bini king mabilug a yatu, ating balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman kareng egana-ganang animal, kareng sablang ayup, at kareng sablang melalang a gagapang king yatu." At ita ing milyari, linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kanam a aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo, king sablang bage tepat na. Amanu ning Ginu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Kakatmuan ne ing yatu king lugud na. King amanu na banua melalang ya. Aldo, bulan, at batuin at aliwa pa. Ing danum ning dagat at pati ing atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugal. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung lelangan na, lalawan na. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Lakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, lelangan mu king makapagmulalang leguan at kayusan ing sablang bage. Saupan mu king ining makatalus nung nu anti maigit makapagmulala king bayung lelangan, a king pangaganap ning panaun, kinatbus ming kekang balayan, kapamilatan ning sakripisyu ning kekeng Paskua, i Jesucristo, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup? Sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat, at mapidua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo na ning gabun a malangi, libutad ning dagat. Pasiasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman para tagal kekayu. At kaybat, Mirangal ku king kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis yang lugal ing angel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya namang lugal ing asias a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampon ding Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto. Dapot, minye ne mang sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikuang mekapikan lapitan itang kabukas. Inatyat neng Moises ing gamat na babo na ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e pepatugut titsup iting angin. At mika malanging gabun king dagat. Mepidua ing danum at mekadalakit la ring Israelita, libutad na ning dagat king gabun a malangi, at makipader a danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto, angga king dagat a kayabe ding sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang garing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asias a api at biga. At linawe na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepaburen na lang mengabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera. Inya migkakasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, "Ing makilaban kekatamu ya ing Ginu, at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti." Ngana ning Ginu kang Moises, "Iatyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto at karing karelang karung panggera, ampon karing pakasake kareti." Inya, inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum. Dapot, tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum, at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto, a tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldong ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pampang. Miyatdanan lang takut ring king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu a ginamit king pamagwagi na karing tau Ehipto, at mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita iting kanta para king Ginu, ngara. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginu ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku, ya ing kakung Dios, at kaku yang purian. Ya ing Dios ding makatua ku, king degulan na pagkanta keng kapurian. Mengari yang gerero ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalos ning Ehipto at ding karung panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na, melumud la, inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat da ring timbu. Tikpan na la ning maragul a alun ning dagat, anting batu limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban panaspakan na la. Tiki mong linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan. King bukud templung telakad da ring kekang gamat. Ika, O Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatangalan mi la ring makapagmulalang malang depatan mu, ing malambat nang panaun a milabas, misan iligtas me ing metung mung bansa king pangalipan. Dapot ngeni yaluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla, kapamilatan ning binyag. Ding sablang balayan ning yatu, maging tune no sanang anak Abraham, at patutuanan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, meko keni ikong sablang kakau, oyni ing inuman yu. Meko keni ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni ikong e kayu magastus nanuman. Bakit paigastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la, makanyan man danupan kayu pa? Makiramdam kayu kaku at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man, at ibie ku la kekayu ring kanwanan a pengaku kang David. Gewa keng manimuna at komandante da ring bansa, at kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni keka lang ausan ding aliwang bansa a kanitang misan e ra ka kakilala. Dapot ngeni, mamirapal lang datang ban makiabe la keka. Aku ing Ginung kekang Dios, ing banal nang Dios ning Israel. Iti kaku ngan papalyarian, dinan da kang ligaya at dangalan. Ngening malapit ya, panintunan me ing Ginu at ausan me. Paburen lang gumulut ding taung e mayap king karelang e ustung dapat. At ibayu ing karelang pamisip. Paburen lang magbalik king Ginung kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan, e ra la kalupa ding kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan lang maygit matas ding paralan at pamisip ku kesa karing kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mababaldug ibat king banua, ban ing yatu diligan ya. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing milyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan, o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Ing Dios ya pin ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung katakutan. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makayibye tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang iligtas na la. King aldo ita, ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu. Maus kayu king lagyu na. Ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na. Ipamalita yu, ban miparangalan ya ing lagyu na. Magkanta kayu king Ginu, uli ning mangayap a dapat na. Bustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Bustan ya ing balang metung keng Sion, kulisak ya at magkanta. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, bukud na mung kapaninayan ing yatu, kapamilatan ning pamanalal da ring propeta, bisiag mu la ring misteryu a pagmasusyan mi ngening bengi. Saupan mu kaming maging tapat mung balayan, uling bukud mung king kekang inspirasyun, karin ke makasulung king kayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, inyang manuknangan la ring Israelita king karelang bansa, dinatan de king kapamilatan ning karelang pamibiebie at depat. Tinuring kung marinat ing karelang dapat, anti ing babaing atsu king panaun ning pamagregla na. Pepaburen kung panandaman da ing bigsikan na ning kanakung mua, uli na ning pamakamate rang tau king bansa, ampon ding idolo a mindinat kaniti. E ku atanggap ing paralan na ning pamibiebie ra ampon dapat. Inya kinalat ku la karing aliwang bansa. Meinsultu ya ing banal kung lagyu, nu la man miras, uling sasabian da ring tau, Mepilit lang meko deting tau king bansang binie na karela ning mismung karelang Dios. Iti minie kapigaganakan king banal kung lagyu, uling maiinsultu ya ing lagyu ku nu la man miras ding Israelita. Inya ngeni, ipayabut ku karing Israelita iting sasabian ku para karela. Aku, ing Ginung Dios, e para king kekayung kapakanan ing kanakung buring daptan, o Israelita, nune para king kapakanan na ning kanakung banal a lagyu, a leko yu dangalan king balang bansang kekong pintalan. Potang ipakit ku na karing bansa ing kabanalan na ning marangal kung lagyu, ing lagyung kekong leko dangalan libutad da, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Aku, ing Ginung Dios, ing magsalita. Gamitan da kayu ban ipakit karing bansa king aku banal ku. Kuanan da kayu karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayu king sarili yung labuad. Pisikan da kayu king danum a malinis, at gawan da kayung malinis king dinat da ring kekong idolo, at king aliwang bage a minie dinat kekayu. Dinan da kayung metung a bayung pusu, at metung a bayung pamisip. Ilako ke kekayu ing masias yung pusung batu, at dinan da kayung pusung mapamintu. Ibie ke kekayu ing kanakung Espiritu, at pagsikapan kung tukyan yu la ring tuntunan ku, at pamintuan yu la ring sablang kautusan a binie ku kekayu. Kanita manuknangan kayu king bansang binie ku karing makatua yu. Ikayu ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios yu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. King mabie Dios, kakauyang kakung kaladua, Kapilan ke kaya akit ing lupa na ban ke ya samba? Saskup ye ing salu ku, potang ing panaun a milabas, agaganaka ku. Lalung-lalu na, inyang kayabe ku lang taung dakal, ing bale ning Dios, yang kekeng inayan. Kabang masaya yang kukulisak at pasalamat ding taung tatagun king kapiestan. Iparala mung kekang sala at ing katutuan, ban aku ing karelang patnubayan, at tairan king Zion, bunduk a banal, nung nukarin yang kekang tuknangan. Karin ketang altar, O Dios, lumapit ku. Ikang babie kanaku king tulang e mu nanu. Tigtigan keng alpa, at purian da ka, O Ginung Dios, a kakung Dios. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios ning e magbayung upaya at sala, balikdan meng mitmung pakalulu't lugud ing kabilugan mung Santa Iglesia. Pagkaluban meng kaligtasan alang kapupusan ing tau, ban akit ning yatu king ding misakab, talakad lang pasibayu, ing laun magawang bayu, at ing sablang bage miras king kayang kaganapan, kapamilatan ning karelang penibatan, ing Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ginung Dios, pepasalan me iting kabengian king ningning ning sinubling mebie Kristo. Pagkaluban me ing karagdagan a sigla ing Espiritu ning pamanampun king kekang Santa Iglesia. Ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban aibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na, at mirakayanan king kamatayan, ban nung makananu yang sinubling mebie, king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu namang mibie-bie king panibayung bie. Uli nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu, king imatua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban sira na ing upaya na niting katawan a makasalanan. At ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabie para king Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Alleluia, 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 alleluia. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, ban ipasyag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Kalabas na ning aldo ning Sabat, sinali lang pabanglu di Maria Magdalena, Mariang ima nang Santiago at Salome, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu bang ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, akit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang milub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaking makalukluk king bandang wanan at makaimalan yang maputi. Mitakutan la. "E kayu tatakut," ngana ning lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret a mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Linwal la at memula ing meko king kutkutan uling gagalgal la king takut. Dapot kaninuman ala lang sinabi uli na ning pangakatakutan da. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Lukluk ta pu. Ing Ginu sinubli yang mebie. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Happy Easter pu kekatamu ngan. Happy Easter. Paki-greet tala pu ring kekatamung kasiping Happy Easter! At nung malyari, dinan tayang timan, uling meyari ne ing Biyernes Santo, at lupa ko pang atyu king Biyernes Santo. Ne? Kaluguran kung kapatad, mititipun tamu pu kaniting banal a bengi, a nung nukarin pupupusan taya iting kekatamung pegsadyan kilub na ning 40 aldo. Kalupa na pu ning mebanggit nandin, bayu tamu magumpisa, apin ya pu ing ruruk na niti ning kekatamung bie liturhikal. A nung nukarin gaganakan tamu ing pangasubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. This day, this celebration, this vigil, this solemnity is called the mother of all solemnities, the mother of all vigils. Bakit? Uling kapamilatan na niting bihilya. Uling kapamilatan na niting solemnidad a pagmasusyan tamu, mididinan ngang kabaldugan ing e gana-ganang paniwalan tamu. Anya pin pu, oyni ing pekamatas karing e gana-ganang kapagmasusyan na ning Indung Santa Iglesia, ing Ginu tamu sinubli yang mebie, e ya menatili king kamatayan, dapot kinabie ya para kekatamu ngan. Kanita pung banuang 1989, 1989, atin pung metung a movie, ne? Anggang e ku pa mibait kanita, ne? Atin pung metung a moving sinikat a pegbida nang Sharon Cuneta, i Christopher De Leon, ampo i Hilda Coronel. Kilala yu pu reta? Kilala yu pu? Retang mekibat ilang matua. Ne? Iting title na niting movie, Babangun Ako't Dudurugin Kita. Babangun Ako't Dudurugin Kita. At iti pung movie patungkul ya king pamagiganti nang Salvi a gagampanan nang Sharon Cuneta. Uling i Alfred a gagampanan nang Christopher De Leon, ampo i Via a gagampanan na namang, nanu lagyu? Na? Matua na kong talaga. Ne? Buri deng paten i Salvi. Uling i Salvi, meging yang anting sabian tamung obstacle para ketang karelang kaburian a mitas la king bie politikal. Ne? Buri deng eliminate i Salvi, uling sagabal ya karing karelang planu. At sibukan deng paten, megplanu la nung makananu deng buran, megplanu la nung makananu deng paten. Dapot i Salvi, ikua nang mekaligtas. Ikua nang mekaligtas. E ya mete, e ya menabu ketang patibung a gewa da ri Alfred ampo i Via. At anyang alampasan na ita, anyang atakasan na ita, ing mumunang linwal king asbuk na ngana, "Babangun ako't dudurugin kita." And I think these words perfectly mirror our tendency, our natural tendency as human beings. Nung nukarin potang ating ginawang marok kekatamu, potang ating ginawang e mayap kekatamu, buri ta lang balikan, buri tamu ing magiganti tamu karela. Anya pin pu palage ku, keni ya megmula itang ausan dang king Latin a lex talionis, ne? An eye for an eye, a tooth for a tooth, ne? Penasakit mu ku, panasakitan da ka naman. Balamu lupa kung baluga ketang kayi. Na? Lupa kung balugan e. Metuling ku? Nakpa makay megbilad e? Pota sabian da, tuling na nitang pare. Bumawi ku kekayu. Natural tamung tendency ing bumawi. Natural tamung tendency itang daptan tamu naman itang gewa da kekatamu. At yan malino tamung akakit king mangapalyari king yatu kaniting kapanaunan. Ing gerang malalyari king Middle East. Potang pepapakbung ya ing Israel, potang memomba ing Israel ampo ing US, nanung gawa na ning Iran? Gumanti ya. Makanyan mu naman, potang pepapakbung ing Iran, gumanti ya naman ing US at ing Israel. Uling natural kekatamu ing bawian tamu nung nanu itang gewa da kekatamu. King kekatamung national government, masakit man king kekatamung panandam, karing kekatamung balugbug, ne? Gagawa yu kung impeachment complaint, maninaya ka potang meging presidente ku. Mabuluk kayu king kulungan. Bawi-bawi, ganti-ganti. O yan ing natura tamu. Dapot, tuturu na kekatamu ning kekatamung kapagmasusyan kaniting kabengian, buri nang ibaliktad ning kekatamung Ginung Jesucristo itang kekatamung kapaniwalang kailangan kung gumanti. Sinubli yang mebie? Nung ikatamu siguru ita, sinubli tamung mebie? Detang anggang memalu-palu kekatamu? Detang anggang megmura kekatamu? Detang anggang menyabing e masanting patungkul kekatamu? Detang mekamate kekatamu? Siguru makanyan mu naman ing gawan tamu. Dapot, ing Ginu tamung Jesucristo, itang keyang pakibat ketang kamarinayan, ketang kamatayan a binie da keya, e pamagiganti, nune kaligtasan. Christ's response to humiliation he received is never retaliation, but salvation. Christ's response to the humiliations he received is never retaliation, but salvation. E na la penintun bang kanita gumanti ya karela, nune pepabalita na kareting babai king kekatamung ebanghelyu na sinubli yang mebie at pakikitan de king Galilea. At keni ya pu lulub itang kaduang tuturu na kekatamu ning kekatamung kapagmasusyan, na megkamali tamu man, mikasala tamu pa man, malyari tamung magumpisang pasibayu. Anya nukarin no papapuntalan? Galilea. Because everything started in Galilee. At ketang pamanutus na kareting babai, bang sabianan na la reting apostol a munta la king Galilea, anti na mung sasabian karela, umpisan tamung pasibayu. Balikan tamu nung nukarin tamu megumpisa, ba tamung manakit sikanan lub. Makanyan mu naman pu ing sasabian na ning Ginu tamung Jesucristo kekatamu. Nanu man ing pagdalanan mung kasakitan, nanu man itang pagdalanan mung kasalanan, nanu man itang misusubsub keka kaniting kaorasan, magbalik ka king Galilea ning kekang bie. Balikan mu nung makananu kang megumpisa. Balikan mu nung makananu na kang minunang liguran ning Dios. At karin, akit tamung malino that it is not the end. E kapupusan itang kasakitan, e kapupusan itang mabayat a pagdaranan, nune malyari yang mibayu, ba yang miaslagan king sulu nang Kristo. Maniwala kayu pung sinubli yang mebie ing Ginu? Maniwala kayu pung sinubli yang mebie ing Ginu? Kasi pu, atin pu kanung metung a kuwentu patungkul keng metung a pari a magpakumpisal. At iting pari, kabang magpakumpisal ya, mengalabug ya kanu itang confessional box. At anyang lumwal ya iting pari, ikit ne iting metung a lalaking sapak daya i malan. Nganang makanyan, "Father, tulungan mo po ako. Dahil nakapatay ako ng kapwa-tao." Apate ne kanu itang keyang kakaluguran. "Bakit?" ngana ning pare, "Ano bang nangyari? Bakit napatay mo ang iyong kaibigan?" "Kasi po, Father, pinipilit niya sa akin na si Jesus daw ay muling nabuhay. Pero hindi ako naniniwala. Sino ba dito sa mundo," nganang makanyan, "ang mamamatay at muling mabubuhay? Hindi ba't ang ating buhay ay mag-uumpisa na sa ating pagkapanganak, at ito'y matatapos sa libingan, matatapos sa kamatayan? There's no way for any person to live again, to rise from the dead, because that's beyond our understanding." Nganang makanyan. "At sa pagpipilit niya sa akin," ngana, "na muling nabuhay si Jesus, nasaksak ko siya. Napatay ko siya." Tatalnan ne pa itang keyang kutsilyu. "Ikaw, Father, naniniwala ka bang nabuhay si Jesus?" Balu pu nanu ing pakibat ning pare, "Dati." Nung paniwalan tamu ing sinubli yang mebie ing Ginu, nung paniwalan tamu na i Kristo sinubli yang mebie, maging tamung patutu na ning pamanyubling mebie. Mibangun ya bang kanita iparamdam na kekatamu ing kaluguran na katamu. Mibangun ya bang kanita agkatan na katamung magumpisang pasibayu. Makanyan mu naman sana kekatamu. Ikatamung megsane kilub na ning 40 aldo, bang kanita labanan itang espiritu na ning kasalanan karing kekatamung bie. Mibangun tamu naman at lakwan tamu ing pamikasala. Mibangun tamu naman at maging tamung palatutu nang Kristo karing kapara tamung tau. King kekatamung pamibangun, o king pamibangun na ning Ginu tamung Jesucristo, makisanmetung tamu king keyang pangabangun, bang kanita ipakita tamu, ipakit tamu, maging palatutu tamu, na ikatamu paniwalan tamung sinubli yang mebie. At ita, apakit tamu king kekatamung pamangawa at king kekatamung pamanganap karing responsibilidad karing kekatamung bie. Metung kang pengari, gawan mu itang responsibilidad mung ating lugud. Metung kang estudyante, gawan mu itang responsibilidad mung ating lugud. Metung kang pari, pari kami, gawan mi at ipakit mi itang responsibilidad mi king mitmung lugud. Uling kapamilatan na niti, papakit tamu na ikatamu tutu, maniwala tamu na i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo sinubli yang mebie. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Amen. Lalakad ta ngan pu, at bendisyunan tamu ing danum, magamit king pamagbendisyun at pamigkaganaka, kapigkaganakan king tangu tamu king binyag. Nya, kaluguran kapatad, aduan ta king Dios a Ginu tamu, ing bendisyunan na iting danum, alelangan na, a gamitan tamu king pamigkaganaka king kekatang binyag. Ibayu na kata sana at papanatilian na katamung tapat king Espiritu, at tinggap ta ngan. O Dios a Ginu mi, kaniting kabengian, ing kekang balayan maglame ya, kambe ning taimtim a panalangin. Mamale ka kekami, kabang gaganakan ming makapagmulala nang dapat ning kekaming pangalalang, at ing lalung makapagmulalang dapat ning kekaming pangayatbus. Bendisyunan mu iting danum, patubuan na ing bini, pakasngawan na kami at linisan. Gewa mung talasuyu ning malugud mung ganaka, kapamilatan ning danum, iligtas me ing kekeng balayan at pinawi ing kau ra king disyerto. Kapamilatan ning danum, ding propeta, pepabalu ring metung a bayung kasunduan, a gawan mu king tau. Kapamilatan ning danum, a pepabanalan nang Kristo king ilug ning Jordan, binayu ming palpikasala ming anyu king pamandilung babie pasibayung pangabait. Busan mung iting danum, paganakan na ing kekaming pangabinyag. Busan mung mirakayanan kami king tula ring kekaming kapatad a mebinyag ngening Paskua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At kaniti pu ning bayuan taya ing kekatang pangaku king binyag, ring kekatang altar server, sindian dong pasibayu ring kandila, sindian, kaila pu ne. Kaya ba't sindian nila? Sa kanya yung kaya. Sige, sige, may pakarantang. Kalat ya, kalat. Sige, kita. Sige, sige. Pakamalan kung kakaluguran, kapamilatan ning misteryu ning kekatang pangakabus, mikutkut tamung kambe nang Kristo king binyag, ban mibangun pasibayu ing kayabe na king metung a bayung bie. Ngening agampanan ta ning pamagmasusi king Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung gewa tamu inyang mebinyag tamu, inyang sikwil ta i Satanas at ding kayang dapat, at mengaku tamung sumuyung mipbung katapatan king Dios at king kayang Santa Iglesia Katolika. So, makasadya na ko pung itakwil ta i Satanas, isakwil. Opo. Nana, ala ya bang ispiya kene? Lawen yu no pu ring kasiping yu, pota kalaban ta la, ne? O, ne, itas, ing metung a gamat, kanyanan taya, kasi tututu ta keni. Pakibat tamu kareting lungkutang, "Opu, sasakwil mi ya." Tas ya pin metung a gamat, cleanse face. Opu, sasakwil mi ya. Okay. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil mi ya. Sasakwil yu ing sabla nang marok a dapat. Opu, sasakwil mi ya. At sasakwil yu ing sabla nang pamanamuyot. Opu, sasakwil mi ya. Okay, sige pu, baba ta ning gamat tamu. Ngeni pu ing pakibat yu kareting lungkutang, "Opu, sasalpantaya kami." Ulitan taya. Opu, sasalpantaya kami. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ali na lang king banua ampo king yatu. Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu naman kang Jesucristong bugtung nang Anak ning Dios a Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk danin nang wanan ning Dios Ibpa. Opu, sasalpantaya kami. At sasalpantaya kayu king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya kami. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katang metung a bayung pangabait, kapamilatan ning danum at ning Banal Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, manggaman king alang angga. Amen. So, durutan da kayu pu lapitan, wisikan king bayung benditadung danum, kawisik yu pu, mag-sign of the cross kayu mu, ne, tanda ning pamibayu yu king pangaku yu king Apung Ginu, ing pangaku king binyag. Tana la pung patdan ding kekatamung kandila. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit ta king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ing panalangin ning Anak a binan nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sa ring kekatang kayaduanan. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban miyalilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, mikakasalpantayanan ya at sikanan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mo reng miyayaliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mo ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan. Kapamilatan ning saup mu, iti sanang misteryo Paskual ning kekaming pangakabus, idala na king kaganapan ning mabigtas a obrang inumpisan mu kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan sininteng ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, laing makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa at kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu't sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing pamilyang inaus mung marap keka. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birheng Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan Apostol at ding maligayang martires, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, purian ampong paligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad tamu ngan pu, nya masaya tang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu, kapayapan. Kapayapan. Nya ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nya nuan tamu ngang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang hapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kitman mu kaming grasya karing kalam ding sakramento mu king Paskua. Katman mu kami naman sana king Espiritu ning kekang lugud, at pisan metungan mu ngan ding pusu mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk kayu pa mu pu saguli para karing amanung kapasalamatan. At ini pin pu ing taluktuk ning kekatang pigsadyan kilub ning 40 days. At deting milabas a parminggu, inaus tang Holy Week o Maleldo. At e pu milabas ini nung e ta meging misasanmetung, mipapanyaup para maging mabunga ya at makabaldugan, e. Pasalamatan ku la pu reng meging kayabe kung pari, minasisti, sinaup kanaku kaniting Maleldo. Siyempre, panimunan na pung Among Jonathan, Raven, Sison, palakpakan tayu pu ya pung homilista nandin. Agyang ala la pu keni i Father Irvin, kabalen taya, Irvin Ray Garcia, i Father Jerome Roque, thank you pu kang Father Alan, ay, Father Jerome, i Father Mark Alan Gayupo. Abe ne pung Amu Raven, metung ya lang pung Somascan priest, fathers. At ing kekatang pung deacon, ya pung mekainapun king kekatang tanggal, i Reverend Alan Paul Mariano. Palakpakan tayu. Siyempre pu reng kayantabe ku king pamipalakad king kekatang parokya, ing PPC, panimunan na pung Sister Risa, palakpakan tala pu reng PPC. Ing keng pung PFC, i Sister Myra, palakpakan taya i Sister Myra. Deng pung anggang CPC king kekatang parokya, at ding kayanakan, palakpakan tala. At siyempre pu, keng makanyan a katatagan, maragul ya pu pakapilan ding keng letter G, i Lian. Thank you, kang Lee. At ing migsadya pu keng kekatamung seven last words, ampong seven last words, si Art. Ano kanya, Art? Thank you, Art, ne? Siyempre pu, ing kekatang Fiesta Committee 2025, papanimunan ning kekatang meging hermano, i Ricky, Brother Ricky, atyu pa i Brother Ricky kene, Ricky Songco. Deng pung gagasusan tamu ngeni, deng panggastusan tamu, bat la pa pu keng fiesta, ne? At deng pung mialiwa pang ministries, kinimut keng liturhiya, kilub da reting milabas aldo, deng lectors and commentators, palakpakan tala. Thank you. Deng pung EMHC, ano ka la, tsula keta. Dati la pung, dating EMDC. Deng pung altar servers tamu. Deng pung altar servers tamu, balu re pa ing liturhiya kanaku. Among, talakad ka, pangadi ne pu kanyan, ngana. Kabisadu re pu ing pamituki-tuki, ne, nya, agyang e ke practice. Pa-practice ya, ne. Siyempre pu reng multimedia, kami ring Ember Media Studios. Thank you. Deng pung peanut butter, ay, peanut butter, Mother Butler, deng Mother Butler, ato ring Mother Butler. Deng pung Mother Butler, ila pung magsadya kareng gamit ing makanyan. Papa ing kareng gamit king altar, ne. Nya dapat ika ing mamlantsa kanini. Nandin ing ikit ku pung mamlantsa, altar server ya. Ing mamlantsa keni. Ano pu? Deng greeters and collectors. Palakpakan tala pu, greeters and collectors. Abe la reng Komi Junior, deng Komi, thank you. Ing pung music ministry, mipag-cluster la pu para kareng mialiwa tang Liturgical celebration. Deng choir, kambe ring violinista, ne? O. Ing pung SMPD o Special Ministry for Popular Devotion, at ding mialiwang kamareros, ding kekatang larawan a miprosesyon, lalung-lalu na ding pamilya de Mesa, Giao, Malazarte, para king Kordero at Señor. Ding pamilyang Romero, Simpao, a menimuna king tradisyonal a tanggal. Ding pamilyang Velez Infante, a migagayak king Señor Santo Entierro. At ing pamilyang Limson para king larawan ning Birhen Dolorosa. At siyempre pu, ing menais ketang repositoryo, ding pamilya nang Florentino, Mang Obie Florentino, at i Sister Imelda Torres, kambe nang mayor, ne? Palakpakan tala pu ngan din, ne? Den pung Ginang Apostol, 2462. Kompleto lang. Talakad ko pa mu, talakad ko pa. Kompleto ko ngeni. Marap ko pa kareng tau. Marap ko kareng tau. Marap. Kulang lang metung. I Judas, mebating ne. Ulu, wa, labi lang metung. Ne, mawala ing metung. Ne. Ing pamilya pung Kaknyo, migsadya king Via Crucis neng anyang Biyernes Santo. Palakpakan tayu naman pu. Kang Mrs. Geraldine Lim, ating Guagua National Colleges, kang Mrs. Suzette Ginto Robles, para king pamiparam da pu king karelang lugar at gamit. Palakpakan tayu pu ing GNC. Siyempre pu, ing opisina ning kekatang mayor, ding LGUs, barangay councils, lalu na ring king Barangay Santo Niño, Plaza Burgos, Santo Cristo, San Nicolas at San Roque. A mintabe karing kekatang mialiwang aktibidad. Palakpakan tayu na. At ding kekatamu pung aliwa pang benefactors, ding midaun at minambag ban maganap yang at midaus yang masalese ing sablang pamangailangan para kareting maneldo. Palakpakan tayu pu ing balang. At siyempre pu, kekayu, king balang metung kekayu, dinungut, sinaup, minantabe, mekipagselebra, dakal a dakal a salamat pu king balang metung kekayu. Palakpakan tayu. E la makabanggit pala keni. Deta pung tinugtug violin, ay, na detang Stabat Mater, ne? Kasi e la mag-violin ngan deta, ating magtatambul, atin pung po, po, po. Iba na, ilagay ta, ne? So, reta pu, tinugtug a reta, dakal pu salamat kekayu. Thank you. First time ke pa pung ikit ing prosesyon keti, ne, at ing makakaiba talaga, reta pung tutugtug, ne, Stabat Mater. Thank you. Meging makule ya, meging makule ing prosesyon. Itang Miyerkules, ampo pa itang napun, ne. Okay, ala ta nang akalingwan kanina, e. Atin ku pang kelingwan? Ala na. Ala na, ne. Sige pu. Okay. So, kaybat na pu ning misa kanyan, maganap ya pu ing salubung na, munta ta ketang plaza, ne, karin tamu. At deta pung bisang kuma pang holy water, atin pung bayang bentidadu, e yu mu inuman, ne, pota pu sakit ku atyan. E pu for human consumption ini, pangwisik-wisik ya mu, ne. Sige pu. Talakad tana pu para king tauling bendisyon. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, ban lugud at sumuyu king Dios. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Happy Easter kekayu ngan pu.